Ndizi TV Ubwansu Bw'umuguzi. Maragoba yabono omuraria serieta masharia gaitho niganyara koba gakobe kwa biara ase ensemo elia ya Karen gotoka se omoche o Nairobi maigayere kobe kwa biara ase mambialero nigo anyara koba gagoikiwa ase ensemo elia ya Lang'ata roundabout asekeria abanyanyimbo abo baikiyombekeria DCI batebire nigo banyara koba bakumubwekania kirokende no mukagero ibanyare koba bakorigia ase amatuko amange magayaye niganyara koba gakobwato kwana boigo kubatkane kiyombekeria DCI isio mo director Mohamed Amin hanyara kabaga usabukwabira ase umuraria oyo kobe kwa biara na mange ngwaliganete umwancho murigeria chinsa isato chabono mogoroba ngo kwaliganya senchere wikiro nyara koba gusanga amona inche kurente katonyonyore ari to kwaliganetie asenchere yobenge. Tumefanya kazi kwa miezi 3 na hatujalipwa. Kuuliza pesa tunaambiwa ngojea. Igati yabakoriye emeremo kurwa senyagitari ya Nyamira Rifaro kogire emeremo kubatakana gutakanwa kibesa cyabasinga Kentambe. Ntuanya gokonyu kende no nyine paseri ntuanya konyerora tubuna bana boda boda nturi koinyorwa epara yoketo sumbueta abaonjoria be sector ya boda boda kurwa se ward ya mekenene koboria barayibabo banyara ko bakobikirania chira cha magendro. Na class conference twarakomana n'abadu n'abana kwana 1-on-1 abayibori kobori gwa kubasira abana babelinde banyare ko bagukinie kerengo ge chisemia se chiskuru imeyorogongorwa gusi ayo amunande amango mwancho morigereri yango kwaligania senchira yobo ikirano sange amona into wetera se mitanda yote ya Facebook puna Ndizi TV News digital wetera YouTube Ndizi TV News na bogo wetera se website ya www.ndizitv.net na boko ya bwatia ya amone mrobelie menge toko waliganire tiechi nsemerongo evere na nyamatuka 5 na bere ye wiki saramu manyi nero koneke buna chibicha moneliogi echago chera senchere boy kirano na boigo Lydia Moseto bwateranere eligo koletera wetera se omonwa webi manyerelia negoro kwa Joseph Tamisi gukore tunyara ko batogosanga amonaye imeye county ya Kisii asintundende nigo omugabana we county ya Kisii Paul Simbarati nyara kobaga kora etaro yaye ochia sechi ward sekerenga gyoko bato kachi cheki chichi basari ochia sabana bekerasi kerige kyanda nabigo bali bagendete amone chisemi cyabo sechi skuru chiriji kona na maigelio yobo bundi adiganyara kobaga ikirana ime ward ya Masige East nabigo ime ward ya Nyacheki gati ya bobo ige ward ya Kyogoro ase arati nyara kobaga kuri eirangana chikobaga kubatirana amona ba MCA huna enchira ya mewikirania amagendro ase chiwodi anonyina bo nigo abarai boiga banyara koba wikirana ase omuyego yo banyara koba bakoria eirangamba chikoba bakomosira omugabana elio konekia buna chira chamagendro
Siasa nigo yarorekana kubeta inse ase chiwadi ao egati yabo Masige East Nyacheki Kyogoro amona borabu enga kyo mugavana bwe county ya Kisii Simba Arati arenge korotota okwena ni gwechi chaki chechi basari asa baroki wa form 1 amona bali bechi skuru cyo babunde ase bono omugavana aine kebuna nache kwene kya ega singo korekanere ase obwasyokum. My brother, I'll tell you, we must no anja no ganja ngo kuliga asidechi. Amina. Waheshimiwa waliwane na watu wa minto oasis amoto. Abantu wa minto ngamoto le bonds. All 45. 45. Chiwodi 45. Chons. Ega asingo correct? Correct. Chiwadi ao gekoragwane ya Masigeni gochi buraburu chama chikororekana ase kolende chakanywana se echinde aba MC bataikerana ase bono egati abarayi bali abaikirana basaba obwamo ase abarayi bonsi elyogoikerania amagenderero. Omwana wengo mungire bano butuko motabinga ya ntwerayi bana yo minto ngaba ngaba ngezi ni bano butuko Yasa wanjira sichinga kichi gabuno basho irwe bendera ekedaro re yaterigendo kerekia tosifo gambi onyama ngana karororo abaga kaligani butuko to tingere mwenje duwete nyali bali ondo wete bogetutu onde bogirango tukamengo mbe mambya na magoroba inuso sasa chego tukonyomba tukamengo mbe amaskani ato kororo umugabana yo gucinga kicingororo enasyo mwe musiene kibasisa anyo excellency no mwe musiende ereni etu atara to kwa MC cheke bako bateringia korera asiago tikatoko site tori mwana yo badru musanione oyo na oto kurukana iga is my colleague ntomo igas dorense tomote inga matbako menya oiwana nire totomurangerie tomote bigara bidori ko bori kugo oyo no mugabana tone kumuranga Simba. Nonyeko nyora igati yaba MCA besukiri magega asoko bwatera no mugavana ni gobono yaba betereria kulia eira yogo cha kubwatera no mugavana engati yaba na inchi baba mocha iyo yairera gusaba amabera na boigo kwanania no mugavana asoko kanya liberera lyaba na inchi siasa teyo toimwana ine mugavana nere to korega sipamoja. Your Excellency, that don't understanding the can go the regions to any malicious interests. I'm willing to support you, but also you reciprocate a support the kwa kutia sama gendera nega igana hinchanko nya se ground. Sisi ase na so ito andake pare na tachile biara biara. Para andake ngo pare binto bitali biyase bare. Asabi rumonga be. Egati yabananchi abo banekia omochando egati yabarai amono mugavana nigo basokia na kugania abarai babo wesokia na kumoika ange omugavana aso wekirania amagenderero a sechi wadi chiabo tanto wanchete ega simu yoko genda lakini lora chuguru ngari kotara nacho chuguru baina ita to ngo silipi ototige rora bantu Masige East to yugo chandeka genda mo isaransi mko iguale lakini onyeta ko igua iwaliga banoto omuntu turagoikera bona twarone tucandike ulipotelia egataseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred Momanyi Wanchomo ligeriya roboti oru aye Mildred Momanyi se roboti oru bange ba MC abigombate ba tigega si yoko bwatoka chibaseri nyale kobage gotigara ase omugavana egasi yokwena na chibasari nyare ko bage gotigara emeremo y'omugavana nabo igotari aba MCA nage ko maraga yabono ribolire itori nenengo kubule ine buna aye omwaki chikura no mumenyi we county ya Kisii no nyara ko bago gwancherana na ekerengererio ekyo kya egati y'aba MCA bagotebanga omurobori bokwena na chibasari onyare ko bogo tigara ase amaboko y'omugavana
gusumurubiri nyare kobo kwenanwa aba MCA banyare koba bakoyotenenera sange karengeri kiago amona intwe gwetera se mitandao ya ito ya Facebook, YouTube na bwego se website ya ito na gwetera ase enamba ya SMS ine nigo orancherne no muroberio bo bwana ni bwechi basari ngonyara kwabo gotigara ase amagoko yo mo governor gose umuroberio nyara kwabo kwenanwa ase chiabisi chiaba MCA togo skamoto ime county ya Nyamira nigo aigati ya bonchoreria be sekta ya boda boda kurwa ase ebara ya Mongori Mosobeti imeye ward ya Mekerene banyara ko baba gwesokia na komo chiabara ibense me yesikali batebire tibaranyara ko baba wikirania egati yechira chamagendro icho banyara ko baba koliera abamenyi aseseme yogati ya bonigo batebire ebara eyo ya Mongori Mosobeti nyare ko ba embe monase kegetambe naboigo koirero bosombi bwa kirali tuko koba omochando baburira baraya banyara ko bagwesokia sobwango banyara ko bago chakumurobrio bokorosi chibara asesemo iyo ngagotomonye muriko ito Paul Cup Okara bago kwana amonegeta seneke ga Kyandizi TV abonchireria baiga anene barahabe sekte yiga ya boda boda na nene bagotumeke bale kuruchinsamo chiri cha Mongoli wega chinsamo chiri cha Mosobeti nigo bayerere mechanderia bagwetera anene asoko mbigwa kemagendero ntuanya gokonyu kende no nyene paseri ntuanya konyerora ntubuna bana boda boda nturi koinyorwa epara yoketo sumbueta one tokumetinga no mo MCA nga yachiete mojumbe nga yachiete umugavana nga yachiete one twachandikire ntokumanya nga bono nga itogo chakera nande nga itogo korera na intumwato inyore gore turabamana engagije gare mo kuburi chikura bono kare mwairire mwacha mwatwewe nigo bagendere ko bakorera igoro yobo yenga yengubura samagendero anene chinga kichokoroisi wa kwebinte bibi ko bakonya una bakorera okoroisi wa webale yiga buna bone pareye ekere yare korosiwa eparo mate ko barokete dichibesa chiria epare tagere korosi wengi epare ko manya konyore korosi kuyeki ugatikabere yabe ko moro mugatikabere yako chibijanga yakorire yaelire parate koera ko manya kuunga chibesa njakorete ntiasogete bono turuji ngabunenda magoso naro igo baereire njira ebirukunyo byabanyalire chinga kibagutumeke bare yiga ko basomba abantu nabigo gosomba emezigo ase bono bagendere ko bakoboria omujumbe bworogongoro iga omusike Patrick Osero kubwatera namo no MCA kurwase wadiga ya Mekenene Alpha yongeresa mabera kwarorera mabera ikubaroshirie bare era saja iga anata tinye serikali twango sabeto roseline pare kerogo tirago chia sinari to kurukanga bypass nagatiro gete akasini ni akaraga sini akaraba around 25 meters ne shortcut korwa se ya pare te initial road ya se ya etete pare te ligwete ka because tero siri gera tobe yo kembura ki ature togoeta bypass yari nare to konyete lakini bona se gweka yato chanda kerogo tira na bangi na aribu na mware bwate pothole sema mali milima ama ponde epigipigi iko rasi nini igekonyore okonyara gwakoreki tokonyara ko ya control nabo gwakera bangi na babande enso babuno mugongo ibona utwengo sabe serikali toigwa mararamisha ito chi bottle chi nyinge iga ebirukunyo mugaka ntori korara tuwajandike igo bagendere ko bakorera igoro yeke banda egyo kyaroseti wasa matuka maigagetabu atimeremo asebono baganire koroserigwa ekebande kijya egyo kirabakonye kwagama nabo igo kubekerwe taya saya egento bakweranga nigo bakubeterirwa guseka emiremo yabo chingaki egesunda kyabwatire kubwatikana mono kowerera obugima bwabo asama ngana ekebanda no bumaine tubwatike banda no ekikeroro no mufano because we are ekebanda keraringeri ebo ku accommodate chipigi chirabe no ni sana plus asekebekire no isa korigererio itakorwe side ya moino pigipigi te konyara ko bikoso ko chigore koregendo kiek enyara ko beko chigoro ebe linde ebe kuore karore ngaki embura nengaki omurakera buna bono mugasoro monge no mate chipibye chikogani uchabe ko asa akendu kichekire chiensa yamo yamara ko batwase kire stage igende kanega ko gatosie ke stage ntobwati security enough we fear so much ngana botura ba tag dio mate mondo na bagoche customer goche diege sunde kikere go tebi ngangira asegete utanyiro chibuya to konyara kumango monto no muronge so no muya igo na boto ko sabanga
as a county government, national government, baringe kubwatirane banya gutubikire kibande kijaiga batubikire ne tochia ya moga igengiye ige komereka buya egere na lino ekero umwe kasome kuwa kiresi meko tenga na ikira makara gocha okomotebi nga ikere stage na nabo goche stage ga korigeretia sara arabu kwa manya soko bera ginko reporter gataseni kya obwanjete kya Ndizi TV kuruga Gastin Semechiga cha Mwongori imeye wadiga ya mekenene ebunga ya burabu imeye county ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp Okara Bimuno muriki oito Polycarp Okara gwetania chigwiki inyebono nigo omubero nyagosira Clemencia mura ogendete koba gogo tigara asengendu eyemo imemo cyobusongo kubwatikana ne amate yo koborwa cinchera cyo koisania ekerengo gikibesa ecyo ciganiriye heri amate nyare kobe kwaligania okomwenia komwanchobo nigo Clemencia kurwa asekenyoro kelia kiagesabakwa egegotoka sensemo elia ya otamba imeye ward ya Kisi Central sebono yamate ya teberia nyate kobe gutumia chibesa chinyinge soko mubwenia kurendeta cheti kobaga kobwena wikira banegene go bakoboringa babwate ogosamelia okuya naboigo babwato moyo bogo konyi banyara ko babwesokia elio ko babwate sia sogo ikirania chibesa chiganirie lebanyara ko babakwarigania umurogori bwo kumweni mwancho babona gutomanya muri Kito Dan Mose Eamate yemo imeye kenyorokia gesabakwa eyo egotoke wodi ya Kisi Central ebunge ya Nyaribari chache nigo bare nekereke nene maega yogosiria oyo mwabo omongna Clemencia mora oyo bete ogosiria obogima bwaye maega yokorwara engaki entambe nabono obire gakobere nkendu chiwiki bere ase familia ya sinyiru komorusi nkendu ase okoborwa chibesa nchasa maria tango panel senyo njimbo mwakansi jimbia ko nkiri na bomenye to umuntu nina cyari tukurwara gato cyari tukurwara mwakorya mukiriyo nane uwo kumukiriyo gatatu akarwara mano mwakora ikera iko mwakoye bono rwari paka na ereiro nuna na ererwa bono na wachaga sirira ase nyagitari yangitu nchiri tari anengoro kupena dio mae yo sirimbi ninja maka kubwati umuroyega umurugi aya nabagitaga jaga kurwara twagwatira ni asogozirana yaikira se jinga kichinka tunyorire lakini obigirwa se nyagitari obero gutumike epiri yachire iguru twachire kubwatira na yo sentonye suki ko sene ntonye konya ya sinyire ya twanyore bise bari jire chinka babeire bakorwe kerro kiabo ase bate banga ebilia nyagitari nigo erenene mono eyo batanyare gwakana asomugaka bomongno yu Nelson Onchimbo atari kwenyara ase atebire nigo atumiete enibe nyinge komo bweneria nana maurayo mwakori iganya abimbete enyomba ntobwati omwana yo muntu onyole mitana mbuto kamangi kaki torora mabera aso gwande koino gaki muto ikanga aki ndobwato bororo ne mechando lakini na bamuro chase nyombere etanda kabwate ata etoko muikanga ntomwa baremu irinde nyasanya ko kakumubekana na maurayo mwakori iganya abimbete ubutire nechi wiki 14 chigo chikwera nigo bagosaba barai na bali babwato moyo bwogo konya banyare gweswana nigati na kobakonya erio banyare korusio mubero yo asenkendu aseboigo umugaka bwenkeyu arwarete no mwana anotokonya Gati abaminto abasimiwa baito muna mwanyenye yoge tokonya muno mwemusie bwe centro yani bwe county yaito egera tokonya mangana ya tosinje no le donya doto dia nya peka gutosira nonye gavana yaito simba toikanga tokonya esimo konyara gaki asugwanje kuino umware ko mo kusira na konye kera piri girene piri oya jirange tamanini osimia moja na kitu kia timanyitie sababu tindayo ibabara ibanito mbonja monkonya kuikera giki umutakandi amana n'umutakandi timbwati kene none nyumba timbwati bono naye ngo sabe serikali ito umurayo ito simba arati governor anyara gotokonya gakindo bwato bururu ginko reporteria Ndizi TV ninche Daniel Mose
Bimono Dan Mose umwancho muligire nyoreri bolire ito lineto nyara ko bato ko boli marago ya bono inembwa nchernete negati chingwane chenyara ko bachiko bato ko negati ya MCA buna umuro buli bobuko kwena na chibasari unyara ko bogutkara ase amaboko yomu governor gose anyara ko bogutkara samagoko ya MCA abaiboli ni go banyare ko bago semigwa banyare ko bako baterana mona boro kiabuna enchira ayemo yoko basira aboro kiwa babo ili banyara ko bagwikirania magania abo yechisemi ni ganyara ko bakwene kiwalit ko lero asomo yegonyara ko bokoreta amo abaiboli Kirasi kia gatano na gatato beskuru yoboroso ya Kianyabinge unyara ko bakorekana selit ko lero egati ya baibuli abanyara ko bagosanga mona Ndizi TV ni banyara ko bakuliye chiranga chiko babago segeta abana babasabo moro kyo manene beskuru yo anyara ko bakwene kiabuna abanyara ko bakobeke merobuli ile kwene kiskuru ya nyale ko bage okora buya ase amatemu amanene umma unagutomanye muri kyo oito diponasanya. I'm really happy for what teachers have done today. Kuturangiria, kuchokore class conference na abana baitu. Kueta one by one no mwana no mwarimu. Kwari no mwana go perform. Ege ikaron kyogo segeta chisemi asaborokiwa no kubaterana kwa baibuli amo naborokia. Imeye skuru yoboroso ya Kianyabinge gotoke meye division ya Getembe, meye county ya Kisin ni gotua Sangaya iga. Into no wakanya to sa mereti minanto nyora matunda ma ko sa bana baite se miak o so mwako ya wano junior school wano gandred to ta ketene to bana baite banyale ko karabuya sama ya matemo ya kuchikuta one se conference ya nengeni into to anye kiro soko boko mna tigege ndere na ande changamoto ba to ile konye to kurara na bana busa to mai tinki abana ba ko CBC ya nenkongo lakini to atemire kunyigura maiso no to likonyara konyebwatia lakini abana baitu mpaka kola tiki mpaka ndata konye igora akira igase school kumanya buno mwana asaro molegeru na asawete tuwatana na bali mu baitu tora na bana ba itire school gokwana na borokia be skuru ywe ekerenga kya bekenene no kumanye mechande yera bana bagwetera anene ywe ko bairera barabugutakora buya asujisemi kiro muntu ngotebare kiro mwana ngotebare mechando yaye asama somo kiro muremo abai muiburi otegerera umwana oya munago perform ikirasime abana mbare batari gwika skuru umuiburi bona rito komotebinga umwana utari guje skuru abaiburi ngotenga bari kurigeri bitabi abana kero muremo orra uso umwana oya nkurikare kirengaki Summative ni ya matemu na formative ni ya practicals CBC evaluations onombiya twa discuss na abaiburi no mwana twamanyane kirenga kelio mwana atagete sobogima bwae career formation. We nurture it as teachers and we nurture it as parents. Erindo mwana takina mpaka ike grade 9 liri akolira matemo aguchikopa placed in a secondary school onyole no mwana gente kinki alengeni yae chinga kecho boigo nigo banyara kwerera emirobiri emiya bagenderete kubika aso kwegendereria ase boigo baba bakogokera ogokora kwa bobiyase chigosori unenchireyemo yogusigeta omurobiri CBC weekends ogo chatori skuru kwanya notore na abana baito. That is through agreement ya baiboli na abana na abalimu. We finish our syllabus so early so that we start revising and preparing these learners. Abana baito chitimu muna bono basketball mbaire tu, abana baito mbaire tu muna netball na abana baito mbaire tu volleyball. So onyo mwana uru muye keras enus and aru muye seme pire enus kego ika placement ya grade 9 umwana will go to a school where he or she will nurture her talents. Omwarimu munene bwe skuru eyiboigo niga bakagusanga obwa matobuya babere bagutwaramo na baiboli aso kubwaterana na gusira chisemi ekyo aikagotebanga nenchireyemo egenderete ko bali bagaligiya dio gokora buya asamatemu amanene asamurete nguru Julius Ocharo on the principal ye school ya Kianyabinge a comprehensive school ase litukoliara ntwa wata baiboli to na class conference to ala komena na baiboli na bana to kwana 1-on-1 umubula oja no mwana yabagamba no mwalimu omusomyi sawu igesonge mirimo yonsipi egera abana batabaye motisa tore osemba menta max ekia troje na bono grade 9 aliba jogora mate bago chera se senior secondary
teri atame kuru astore ira bana chisukuru ya kogera chisemi na chichoka chirarusi obotaka imichi ande mbabwate no mwako manne sana esigi twendorosha se skuru ya ururasi antu akibwate bakabone ugiko ripoteria egetaseni kiao na mbeye mokiandizi